ke bayrok ko norok ko nukui mang khana busuk jorok tikhe convention panda khani ni bagai mai thona thok pendal sramjak ke norok ko nukui mang khana srai srai laijak nai photo rok bu laijak nai abo lighting rok nai blata bo আমি তো মনে করি তোমরা যে ঘর বানাবে ke khabangni mara kising song je jara sini general convention of phanya hani tongnai sini bilber istan chas mo thanengai ke norok phaimano ko hari belai khano na chato ka tangjak ke norok nukui mang khana ang norok no ko srai srai ke phunugoi tongo ke norok ko nukui mang khana suk jor tikhe tong thotok suk jor tikhe na chato ka sramjak nanya ji obonobo nong nang te phunuk nai ko obokhe dukan ke norok no obo paimani pore busuk jor tikhe tong thotok khe khlaikia busuk jor tikhe na chato ka sramka lighting rok ang abo norok no phunuk nai ke norok paisa jora nai tongti ko obokhe dukan nai ke tabok jeng phari light be khak thangnai lama bo e phari jeng tabok lamani light rok bobai ke sramka ke lama bo busuk jor tikhe light na thoke sramai ton abo etum jeng sasa lama rok te na thotok kheno light rok rojak ke bayrok norok horong ka teba kaham kai clear khe nukhamo o light rok rokhang ke boba hai ngai tong khamo o lama rok o jaga rok ke hoba sudu light ke mathe light by light ke